Welcome to Kingdom of Arakan TV. Eggúa Saudi Arabor mazé fañçí sóol matá fáñgor diya, córiyot loiyóre. Aññí ekkán yián ti kilip fúniyar, mastor Abul Kasim báiyor ekkán kilip fúniyar, e video yián tulí de, e kilip yián bóri de aññí. Ére mastor Abul Kasim sábe hon moloi bóle de asé hotá bohás bohás goijjé de ére. Arkanor mazé jihad foros no bóle hoiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zeddúr asé beggúnore salam edde dile de Kingdom of Arakan TV channel or torfóttu. Aijja tarík óiye de 31 tarík, 7 mac, 2023. Te aijja last mac, alhamdulillah, onorár montó aijja aigiyé de goto hailla zibá BDB goijjí, ibá BDB tái giyé goi, hotá kessú oboron tái giyé goi, zibá aijja híinoré fura diyum. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya, goto hailla BDB lamaiyóre, añárar murubbi hózarat ókkole, añárar ustad ókkole fúniyóre de asé, aijja kessú zuab loibolla, añárar uggúa muhaddes sáb ókkole hoó, moloi sáb ókkole hoó, añárar uggúa Moulana Zokoriya sáb, farar nam no hoóir. Alhamdulillah, híba Saudi Arabor mazé yó bout bosór accíl. Saudi Arabottu tákiyóre de asé, ehón Malaysia dour goijjé. Alhamdulillah, ibár loi aññí onorár montó foóñici goi. Hás gorí goto hailla uggúa zibá niki uggúa jihad foros no, foros óiye, foros no, héinla ekkán boyan diyé diya. Manúic ibáre hoóidde, tor bafor bafor loiyóre foóñici gaiya. Te híba ki hoódde fúno gom gorí. Rohingya zati yó fúno, ar zibá niki uggúa Saudi Arabor mazé fañçí sóol matá fáñgor diya, córiyot loiyóre, jihad foros óiye, foros no, héen hoiyó diya, toré loiyóre, toré yíanor zuab dibálla ainní de, añárar huzur sábore, zibá niki Moulana Zokoriya sáb asé. Tuáñrare forai faribó de héndilla ari. Dine fotawa dor, híinore forai faribó de, héndilla uggúa alem sáb loi onor montó foóñici goi. Beca beci cúkuriya, añárar hás goríyore Moulana Zokoriya sáb. Onor beca beci cúkuriya, Allaye onore zozaye háir nosib gorouk. Añár hotá fúni, añár BDB fúniyóre, one de asé fouron añár loiyóre kontak goríyore kessú hotá zuab yabas loiyóre añár montó házir óiye de yíanor mazé onore beci beci cúkuriya. Te aññí hotá lamba no gorí, manúic zibáye fotawa diyós, híte cúndor gorí fúnis. Tottú de matá thík no tákibo, aijja kiyá goto hailla zibá indicin diyí, tottú matá thík no tákibo. Ibá aijja matá thík dabai loiya, toré dabai dibolla ainní de. Dhaktor ainní de, tolla dhaktor, dhaktor. Hotá fún gom gorí. Cúrut tulóti fúniyo, hotá ekkán 2 minit óileyo, añárar huzur sábe cúndor gorí buzái diyé hísabe, onoráttu cúndor gorí buzá foribó no. Ji, ji. Aññí cúru gorí, aññí yó fúni, tuáñrar fúnati, onorá yó fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iyá to Julai de asé 30 tarík, hailla 8 mac 8 tarík óibo de iyá. Aññí ekkán yián ti kilip fúniyar, mastor Abul Kasim báiyor ekkán kilip fúniyar, e video yián tulí de, e kilip yián bóri de aññí. Ére mastor Abul Kasim sábe hon moloi bóle de asé hotá bohás bohás goijjé de ére. Arkanor mazé jihad foros no bóle hoiyé. Moloi sábe ehódin hotá hotá hoiyé de Arkanor mazé jihad foros no. Kene hoiyé, hát dóri ek honnán di foros no de bóle hoiyé. Hono Moloi Hanif sábe, maáni de asé Arkanor mazé jihad foros no bóle hoi. Fotiyar de asé, Fotiyattún Diyobon, Fotiyattún, Hátazarittún, Diyobonottún, héndilla de asé fotowar hagos ainné. Accá, thík asé. Aijja añárar amir sáb bóli aró, Arkanor maa boinaindóre zulum gorédde híin ola zodi, 2017 mazé amir sábe bóli aró, nizor de asé juan fuaindóre loi, nizor ma, nizor de asé orot di, nizor jan di, nizor de asé giya goríbolla goillé de, jihadolla goillé de. Moloi Hanif sábe jihad foros no bóle hoi. Kutufalongor kemor mazé zai. Baade Moloi Abdullah hoóde ibá loi, Moloi Hanif sáb loi, fáil hoóde moonor tola loi loi aró duñri duñri maincóre hoódde, Arkanor mazé jihad foros no, tuáñra de asé Arkanor mazé jihad foros óibo bóle hoóde de, moille cóhid no óiba, kuñur morofán moribá de, tuáñra héçe sáan no óito, héçe no zaiyó, héçe gile de tuáñra mok morofán moribá de, beiman ói moribá hoiyé. Accá, thík asé, hotá yián sóiyi. Moloi Hanif sábe Añárar háfes sábe Ataullaye de asé 2017 mazé na Arkanor mazé jihad óiye de, 2012 lóti de asé Mog Bormai zulum gorédde, ottacár gorédde, hétolla añára híba goille, ami Mole Hanif sábe 1990 mazé Saudi Arobor Tala Sábbar mazé zai, dhákotti Mole Jamal hoó de íba asé, ar uggwá dhaktor asé, fúañti de asé 10-20 zon maincór loi boi boi de asé hána háito. Mole Hanif sábor de asé maincé de asé hána há de ere, tifin mazé Saudi Arobor badcá Fahador dekíle, "Ó bái, añára keéngorí añára mole sábore de asé engorí sai aijjum de tifin mazé, ó Allah, Allah, ehón sára háibo de yá, añára Arkan mazé de añára mole sábore engorí sai aijjum de." Héen ói, 1990 mazé Mole Hanife Arkanor mazé jihad foroz óiye buli hoói, Bangladecór Teknafor mazé ziyán Darut Torbiya noi, Sáfarang noi, añárar modorasa accíl, híyan de asé faijjáre gosá di félai. Arkanolla jihad gorim buli hoói zai, ar de asé, há? Arkanolla jihad gorim buli en hoói zai. Mokka Córifor zaga bo zaga, Jidda Mokka mazé zai miting gorí gorí, maincóttu tiañ foicá tuli ainníle, añára tira asé Bangladecór mazé de asé, berak asé, héçe maincé training lor, héçe edún maincór átiyar asé, edún maincór hána bani hábar, héen hoói añára maincóttu tiañ foicá tuli ainníle, híya hé tuáñra Mole Hanif hoói de tuáñra kiyólla jihad foroz óilo bái? 1990 mazé, Nakasar mazé Arkan hotel goitté uggwá Abu Taher, añár hóor cúndor bor báiyor fua, Sóiyodor fua, Abu Taher, hítar gór mazé táito, rait din de asé, yar mazé táito, boi hána háito, hán rait óile de asé, zaiyóre zaga ba zaga de asé, ítara goru lorai, dhámar lorai de asé, 1400, 200, 500 maincór lóti boi, héen gorí gorí de asé, tiañ foicá de asé, 5000, 4000, 2000, 1500, héen gorí loito. Mane no, añí sóke dekí de, wallah billah tillah gorí hoóidde. Nakasar meçir mazé, Nakasar híyar mazé ferta alur gór, dhaka ekkán gór mazé de asé, miting goijjé. Hé mitingor mazé, hé góror manúic, hé gorib manúic, nizottú kessú nái de. 50,000 na 55,000 tiañ de bóle gór aní giyé solai, baade de asé, foicá ín, ek sat baade baade 5000, 5000 nam diyóre, Mole Hanifore diyóre. Ekmatro 5000 de, 5000 de aró gór salor bótol ami aró círitor aiyar maincór lói dola hotá hotá hoói, "Ó Allah, Allah ibá ki milai de hoó zani, hé? Allah ibá ki milai de hoó zani, añára de etodin baade, age ken no accíl ibá, etodin baade ken aiccé?" Ó bái, molla ar 5000 gorí añára hoó bái. Hé, bái, ar 5000, 5000 dite dite, 20-50,000 er mazé asé, Mole Hanifore sanda diyóre bái. Hétolla añárar koumor awam ókkolor hucíyar, ek moloi ókkole nac goijjé, arek mastor ókkole nac goijjé. Moloi ókkole decór mazé modorasa asé, modorasa asé, ói aró koumor de asé, hucíyar loi de asé. Nizor fet faile moloi ókkole, mastor ókkole, dec azad gorí, dec azad gorí hoói. E Nurul Islam ain issa, mane no, etodin baade de Borgorossia, Borgorossia ita añár boi aikka bor fiyali somor ita aikka bor sakka bor modorasar mazé jamaat haf moijje. Añára de Amir sáb, Maulana Shahabuddin sáb itar bodduwa diyé de tolla, itar asé januar ói giyé. E moribar somot ite kolma nosib to no Borgorossia ite. E Nurul Islam, daktor Nurul Islam dakot diyé, ite de asé Mondur Baggunar. Itar bor bái ekko accíl Moloi mastor. De asé mastor Salamot, beca beci nekkar manúic, beci dindar manúic, fañs okto nomaz, etó jor jor banaiye. E Sudanor fua ite darmic ite de asé, eskul sul gorí sul gorí party gorí loi de asé, e koumor de asé nac goijjé de, e haiwan itiya. Hotá buijjó né? Ar Amir sáb iyar dekán 2 bosór, 2.5 bosór age ekkán kilip lamai. Hé kilipor mazé Amir sábor ekkán boyan iyano asé. Ó bái, fura duniyair mazé zedún maincóre aijja 50 bosór ór nuksan goijjé, hé dun nuksan de asé, sobse beci nuksan de asé, e Nurul Islam e zoriya óiye de. Hone, hode ya hotá, yián hone hoiye Nurul Islam e nuksan goijjé de yián. Rengunor mazé uggwá Ruhul Amin buli hoó de manúic, e manúic ibá ye, baade hoitó de Nurul Islam bái, tuáñr uore koumor beci hók táki goi, tuñí koumor Rohingya koumor hók adai goró, zimma adai goró, ar no faro de óile koumottú maf mago hoiye. Hone, Amir sáb e hé hotá hoiye de, añáttu kiyal asé. Ó bái, e hotá hoitam saidde, e Nurul Islam e ite koumottú no maf maigge, no koumor hók adai goríbolla cesta goijjé, honodin báippe. Yá to macállah ite pemba senior age lor buijjó né, to dua goijjó. Zati mone hotte dua goríba, Allah yer asé. To yar baade zai, yar baade zai, Mole Hanif sábe, aijjattú 4 din age Saudi Arobor mazé, Jiddar mazé gór asé de Mole Iliyas, Mongdu Sitabor ikká, híbala añáre beci fúañijja. Mole Hanif sáb hér Saudi Arob gele, añár górot táito, añár górot no táito, hána bani fúañti táitam Mole Iliyasor górot. Híba de ekkán asé beci dusti gerai accíl, Jidda ele ítar górot táito, Mokka Córifor mazé gele de asé, ó añár fúañti hoiddé ítar górot táito. Tóile Mole Hanif íbaye beci bor, beci gerai dusto. Te ehón Mole Hanif sáb de asé, Nilan Modrasar mazé mazuri ar de asé, Nerar mazé hádis Kuran forar bóle. Añár uggwá maincé hóbor hoiye. Hoiyére de asé añí Saudi Arobor mazé añár fúañijja Iliyasore telifón goijjí. Mole Hanif sábor ki hóbor? Héen hoiyóre moloi íbaye hoódde, hoódde bái mui moloi Hanif sábore hoódde eddur taalluk no gorom. Kiyólla? Íba manúic sóiyi no. Kiyá, eto boro uggwá alem ónor baade yó, íbattú hók adde nahók tomiz nái. Híbaye foóila Arkanor de asé nize baade jahad goríbo bóli hoói, ar duniyar maincóttu thiañ nize aró, híbaye jahad goríbo bóli hoói Bangladecór mazé zai gáñthi goijjé bóli hoói, hánna misá hotá hoói de asé, hodún thiañ foicá, koumor thiañ foicá nuksan goijjé. Híye ekbar guna gorí diyé. Ar motto de Sóralar motto amto de aró, Morkozul Bohosul Elmiya gorómot de hoói de asé, Nurul Salim de asé, híba sór saman thiañ foicá inda hári loi híbar faní ma bizar di, baade hé ar motto baade amto de aró, hor madrasa gorómot de, hor madrasa loi bóli hoói amto mari ainné, hodún mari ainné. Hé hotá, foóila motto de ar fúinni de. So, añí ar saman taman kini bóli hoói de asé, bengor bóli de asé, 10,000 dólar ceka di giyé bettún. Mane, hétolla hoóidde báiyain, híbaye goijjé de tuáñra jahad foroz óil. Aziya de asé, añára gorí de asé, jahad foroz no bóli hoiyóre íbaye fotowa der. Ze maincé fotowa der, híin ottú híin alem óileyo, hoddúr alem. Zibá alem ók, awam ók, mastor ók, hók adde nahók hoóde yián zar bútore nái, hók nái, nahók asé, e manúic íba eddin eddin de asé, koumor nozor thík geri zagói. Hotá buijjó né báiyain? Hé hotálla añí 2010 or mazé Malaysia aái baade, uggwá eçé Surok Kolor uggwá office asé Kuala Lumpur mazé. Héçe meeting ot dahái, meeting ot gelam 33 zon moloi ókkol giyé. Héçe de ek ek zon moloi ókkole tin din tin rait meeting gorí baade, meeting céc ói giyói. Céc ói zonor baade, te tin din tin rait baade, ek din rait te Tarfuddin Mina de aiccúm. Ek din rait te aiyóre házir na. Hoóde tuáñra moloi ókkolor boyar beggún hoóde ek zone 5 minit, 5 minit hotá hoó, taháte ki ki hoór. Hé tuáñr mazé añí moloi ókkol dui sair zon, háñt zon hoói baade, añár háin foijjé ar. Añí hoóidde duniyar manúic tin bágor bák. Ek bák óilde moloi, ar ek bák óilde mastor, ar ek bák óilde awam. E moloi edde mastor ókkolottún kiyamotor maçor mazé awamor hókor juab diya foribó. Kiyólla? Moloi ókkole modorsa dahái dahái, mosjid dahái dahái, koumor de asé zalil foicá, girar foicá, zebor foicá, haijjar dán, iín nuksan goijjé. Mastor ókkole dec azad gorót bóli hoói, Nur Salam tará, Daktor Nisa tará, mane no, koumor hók iín de asé luk goijjé. Ítara tók de dec azad goríbo Bormar bútore, no uggwá Mog maijjé, no uggwá Meçi maijjé, no uggwá Haimbuwa goijjé. Duniyar kuna bukuna, e duniyar foicá ókkol loiyóre. Ítara ekkán de asé, honó zagar mazé Rohingya koumor uore ekkán zulum ór, hé no, ekkán office uddá, ekkán moktob uddá banai no fare bái. Hétolla buijjó né bái, sur sur kual, girosor bol kual, buijjó né? Sur bole hái de ítar duniyadari beggúla tamacá só, sur sur bole hái beggúla dak marer, buijjó né? Hétolla háyat iyanor kodor goró báiyain. E hotá nái, yián hoiyé añár ekkán dilor hotá. Allah taala beggúnore fúnibolla, buzíbolla toufik douk. Añí onora beggúnore gurú sáti bái, onora beggúnore dua gorí. Ar báiyain, Allah dua goríba. Hás gorí Allah taala añáráre Arkanor hók de asé, Háfez Ataullah sábor muúntu diyaró Allah taala híbar átor mazé de asé Arkanor hókkan Arkanor maincóre dibo bóli, di faribo bóli añí acá gorí. Añí Allar uore yián beci acá gorí, ar tamanna gorí, ar fañs wokto nomazor mazé hás gorí raite dine tahajjudor nomazot fottí niyase niyase añí hás gorí añára Amir sábolla dua gorí. Amir sábor fúañti ziba añár Molla Mustak sáb asé, añár ham jomat, añár híbare añára fúañti dua goijjí, híbare añára feran goijjí, añí de asé dua goijjílam. Tóile íba añáre kéyal no táibo, añár íbar kéyal asé. Ehón íbar boyos 63 bosór, añár boyos 63 bosór. Allaye zodi toufik dile, añí zodi ehóno rasta faitam, añí ar homot fúnca hát gorí no dé, ítara dé, zuta óile fúñsitam añí bái. Ehótolla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya, añárar Cék Maulana Zokoriya sáb, añárar murubbi sáb, añárar baf hoilé hoó. Onottú ehón 63 bosóror mazé aijja onottú mojburan lamiyóre aá foijjé dé, kiyólla hoilé hás Ruáingga zati onora beggúnore hoó, goto hailla zibá bidibi goijjílam. Añí online or mazé bidibi tulí baade, añár Cék sábe bidibi fúni baade, fóoron añálla kontak goríyore baade ki goijjé, hotá iín añáre lamai diyé. Zibá niki uggúa ziyór burhár hól algoiya uggúa zibá niki goto hailla boyan diya, ziyór guáñr algoiya, hotá gom gorí fúni suça. Tui hoitó saiyódde, mone Hanif sábor ki asé hoiyódde? Moloi Hanif sábor kaáni, kilif, iín, bidibi, iín fún. Tor, tottú de asé kirma bugói de añára hoi faijjí. Kiyá bada maijjé tot goille gái, tottú kirma bugóiye fúnor mazé. Eçé moloi sáb muúntu fori giyé, tora hotá ekká zani farir ar. Ibálla biyadobi ói zaibi. Añára Cék sábolla biyadobi ói zaibi, tora añár hotá ekká no zai. Tui héndilla biyakkoilla ham, héndilla adana ham, héndilla goru suda ham, goru dóijja ham, goru dóijja hátá iín ar zindigi no ói. Tor kilip ar kada asé, ho minit tiya? 11 minit tiya kilip ar kada asé ya. Hoótte 1942 maincé dóñr sula hoói félaiyé, tuáñra hoó báiyo, híinore nobi deikké buli hoói, yá kada tui ore dase important, important, important goror. Hotá bazi ól duniyair mazé, endilla hotá mukór kengori sóoli rakítám bazi ól. Yián loi toré aiyér de haliya, yiánor tofsil toré fat fat gorí buzá diya zaibo. Añí tui de aijjó de manúic, añí zuban hoóidde manúic, añár fisóttu background nái, hé buijjós né ki tui? Toré forai faribó de, toré zibá niki Maulana Zokoriya sáb hoór, ibáye toré cúruttu loi de ar moton noiya gorí, ibá to 63 bosór umor óiye buli hoór. Añárar muhaddes sábor best friend fonná, madrasar mazé fonná foijjíl de, éilla best friend na. Híbare loiyóre tor muúntu foiccé de, ibá muhaddes sáb de. Hotá buzí faijjós né? Tuddúr biyakkóilla adana sudagor, tuddúr ziyór burhár hól ól goiya, tuáñra góñra ól goiya, toré ki hoitám bazi eçé muúntu moloi sáb, añárar moloi sáb fori giyé goi. Buzí faijjós né? Eddúr óile tui buzí faribi, tui zodi buzí no faros, tui bicí biyakkóilla maincór fua, adana maincór fua, tor bafe toré zonom thík no, thík gorí no de, héilla maincór fua óibi, héen hoóidde. Buzí faijjós né? Héndilla fára gal, sira gal, siri óra mare dhuáis. Ibá tui fonná Assanor giyaror foijjé niki, ibá tui zendilla fonná foijjós, ibá héndilla Kuran hádis foijjé de. Ibá to 63 bosór óiye. Kuran córif ibár kono tui nokol gossái? Ibá hotá hoó, añárar muhaddes huzur sábe hotá hoiyé de, yián nokol gossái tui? Tuddúr biyaddop ór idiye moriyór. Ruáingga gún gom táikke kiyólla tui oin mari, zal mari diyóre manúic ar moto uzakka gorí don, zal mari don, turar ham ín niki? E híbaye hoiyé wa. Moloi ókkole, ziín niki adá fañra moloi asé, ziín niki sada moloi asé, hítara borbad di félaiyé en hoór wa. Toi híbare sual zuwab dogói na. Tuddúr januar hoçiyar. Hé, enken duniyar mazé insánor bútore ken en goru suda maincór fuain asé. Begairotor, begairotor gujjali. Ruáingga gúnore borbad dibe, hánna sun. Amar monore bakkare ere fata ba ikká moto dibo, Kuran córif gán aya, torjoma eçá otto moto goribo, eçá otto moto goribo. Tóile ere añárar huzur sábe hoiyé de hín, ibár gán banai ere indi de, honto Assanottu lamai indi de na, moto noiya gori. Ibá hotá hoiyé de, misá hotá hoiyé de na. Yala mole hán, ítara jahátolla tiañ tulil de, ítaralla zaiz ói giyé goi. Ya ítara gorór moto ítaralla nazaiz ói giyé, hén niki tuddúr biyakkolor fua biyakkol, goru urat foijjíl de na, honná uçá. Niki madrasa ma ham, ambura ham goijjíl de. Fosar fua fosa. Zetulumma fosa hotá hodún loi aiyé suda. Beggún dóra moto fua di biskai ore beggún dóra bolor dhako suda. Gadar fua gada. Gada to bule há ore, tolla tora bul gori diya ore. Tura to gadar fuain. Tor gún tui goille gor goi, no goille no gor goi, ar donore bada di, ar donore uta, utai gela dor de. Bada ma saise de utar de. Fundor maze ekzim oiye de. Kirma bugu oiye de tu. Osud kabe lagese na ora. Sopami. Ji báiyain, murubbi házarat ól, keén asó? Kessú hotá hoilám, bidibi lamba ói zargói. Eçé hotá ar ek hotá tulí loiyum, bidibi bicí lamba ói zaibi. Yián aidda háliya, incállah, onorár muúntu loiyóre aidda bái. Yá motto sáni, yá motto noiya gorí, 2023 or 7 mace mar motto sáni noiya gorér. Añárar Abu Ammar nobi raikké de bóle, keén de bóle, important, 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 héñçor fua héñçor. Ma sudar fua. Tóile báiyain, bec kom óile maf gorí diyó ni, hotá sorki zagói, bát gorí de, lal hara badile matro hotá fedara neli zagói de tolla. Añí onoráttu maf sair, zedún báiyain de like, share, comment goródde dekír. Toke Allaye tuáñrare endilla muúmikká arot asé, endilla hókkor, nizor hókkore zahir goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Beca beci cukuriya, zedún báiyain de like, share, comment gorór, onorare uggúa uggúa kiss dilam. Onorá sainna sai sai. Kúci lage de báiyain, onorár like, share, comment dekíle kúci lage de. Tuáñra zodi goró de dile añáttu hoite, hotá hoite aró beci niyelibo hotá. Tuáñra support goille aró hotá hókkor abas beci niyelibo. Toi onorá yad endilla gorór, muúmikká héndilla goríba. Tóile bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.